yari arembye cyane. Abamubonye bazamura ibiganza. Nishimiye kubona abyibushye ameze neza. Papa warakize umeze neza. Oh, reka tumwumve. Zana ndi mikrofone. Sa nkuvuga gato ukuntu wari urwaye no kuntu wari umerewe, use nkutanga temwanyaje gatoya ntacyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Mwongere mu Imana icyubahiro. Rwose najanunge byarangiye ndi final munota wa nyuma. Ariko nakiriye hano nta handi nakiriye. Nukuri mushumba Imana igumugisha. Uri umukozi w'Imana kandi hano hari Imana pe. Yewe umuntu urushye wese agire kwizera aze hano muri iri torero arahakirira pe. Ndi umugabo wo kubihamya. Ngiye ubwanye nari narihebye byarangiye. Aka kaboko kari karavunitse. Ariko ubu ndafata ndakora. Dukomere Yesu amashyi menshi. Naribwaga mu nda meze nabi cyane mu nda. Nduka kandi cyo ntariye. Ariko Imana yarahabaye. Wari umaze igihe kingana iki papa? Wari umaze igihe kingana iki uruka utanariye udashobora kurya? Ubundi nge naguye kuri 23 z'ukwa 12 niho naguye. Noneho biba ari byo bihita bituma no mu nda merwa nabi. Uye hasi uhitumerwa nabi. Narasitaye ndagwa. Narasitaye ngenje mu kirere nko muri metero. Abo ni abadayimoni. Ndagwa. Ntashonje, ntananiwe. Njye ubundi nkora akazi k'ubwubatsi ariko sinari naniwe maze imyaka 50 nkora akazi k'ubwubatsi. Oh. Hani Kigali inzu ntubatse sinazibara ku ntoki. Ariko sinigeze mpanuka nabaho. Ariko ndasitara ndagwa. Abadayimoni bari bampitanye pe. Ariko Imana yaranyimanye. Byitaye byarangiye rwose. Ariko nakiriye hano nta handi nakiriye. Ye muntu urwaye uri hano. Ye muntu ufite ikibazo uri hano. Duhamagarira abantu bari za Kayonza, duhamagarira Irwamagana. Cyane abantu bari ku Kamonyi wacu. Haleluya! Abikamonyi bazi Irwamagana. Naho narahabaye. Nabaye Gishari. Nabaye Irwamagana imyaka 7. Nukuri mpamagarira abantu bose kuza hano bazahakirira pe. Uri hano kandi warahakirira. Wizere gusa, wizere. Kuko nyiragize kwizera guhagije. Abana nibo bandaritse banzana hano bati uhumura urakirira hariya. Urakira kwa Bosco se ko ntazi. Baturakira kwa Bosco. Ariko umukecuru umudamu wanje nukuri niwe watanga ubuhamya burenze ubwo natanga ngewe. Yari byararangiye. Ariko ndashima Imana iba hano ndayishima niyo yangiriye neza inyongerera imyaka nk'iyo Imana yongereye Hezekiya nanjye anyongereye. Ubu mu ndeba hano ufite imyaka 50 navutse 54. Ubwo ningahe barangaye batubarira ningahe abandi ushaka kubara mwe 5 navutse 54 niho navutse 70 wabimenya. Ariko ubu ngiye pari pratique ngiye ndubaka ndaterura ndubaka aka kazi nakize nizi butare ngiye kwa Frere Gishoto natangiye kubaka muri 70 ariko ndaterura kare kakaboko kari karacitse kari karangiye rwose. Ariko ndakubwiye ngo nakiriye hano nta kizatuma ntagaruka hano nta sinzi icyo nakora. Ariko hano ndabakunda mbivuze mbivanye ku mutima wanje. Ndabakunda. Urakoze cyane. Ariko umuntu urwaye wese umuntu ufite ikibazo wese hose bari hano baze mu izina rya Yesu. Hano niho nakiriye. Hanyuma tubasabe babahe link nibura utubire nk'abantu 3 cyangwa 4 baze kuri uyu mwanya turonka umugisha w'Imana. Rwose mukozi w'Imana Imana igiguha umugisha nukuri. Sinzi ukuntu nabivuga. Sinzi ukuntu ndabasha kubivuga. Umwana yarambwiye ni mugoroba ngiye maze iminsi mfite ideni hano byo kuza hano gushima.
papa wakoze kuza gushima kuko hari abantu kuvuga benshi ijambo rimwe ntago nzaryibagirwa.